la barque engloutie. Ils sont déjà lointains, ces jours d'insouciance. Nous allions tous deux dans notre vieux chaland, flottant de roc en roc, échouant d'anse en anse, et suivant le remous du flot berceur élan. Notre cœur était jeune, et notre âme semblable, au lys qui, sous les bois, dort dans sa pureté. Le flot venait mourir lentement sur le sable, et la mer déployait pour nous sa majesté. Tu mettais un chapeau fait de paille très fine, un spencer velouté, de simples escarpins. Et moi, je te trouvais, en mon âme enfantine, plus beau que ces portraits que le Rembrandt a peints. Vraiment, je ne sais plus quelle robe nouvelle je portais, quel chapeau je prenais au hasard, mais je savais fort bien que tu me trouvais belle, car tes yeux le disaient dans leur humble regard. Sans parole pourtant, tu disais tant de choses, et l'air était si pur au sein d'Ego et moi. Le bas du ciel s'ornait de longues franges roses, mais tu ne voyais pas ni la mer ni les monts. Tu ne voyais que moi. Ravi, tu semblais dire, voyez donc cet enfant qui rêve à mon côté. C'est pour moi que ta douce lèvre, ce sourire, c'est d'elle que me vient toute félicité. Elle est mon ciel. Elle est ma richesse et ma joie. C'est ainsi que parlait ton regard enflammé, tandis que sur la côte, où la moisson en doit, le feu des toits s'était doucement rallumé. Mais ces instants ont fui. Tu fus homme, et moi femme, sur nos fronts passaient les vents échevelés, et de nos mains, hélas, a glissé cette rame qui chantait mollement sous les cieux étoilés. La rive est délaissée, le chaland est vide. Il est mort ce beau temps, il est mort pour toujours. La barque a dévié de sa route splendide, la barque s'engloutit dans l'abîme des jours.